สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Bot Skills ผมชื่อซุนีลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน testing UI ของเราครับจนถึงตอนนี้ครับเรามีวิธี test backend ได้ครับแต่ยังไม่มีวิธีของ test UI ของเราครับและผมอยากแนะนำ Django Obey the Goat getting Django set up for functional testing and doing actual browser testing so ใช้ browser กับ testing อย่างไรครับ so วันนี้เราจะตั้งใจบนหลาย packages จำเป็นตรงที่เด็กเราจะใช้ Firefox browser ครับ so ถ้าเกิดว่าไม่มี Firefox browser ดาวน์โหลด Firefox browser ได้ครับ Firefox download จำเป็นต้องใช้ Firefox browser เพราะว่าวิธีง่ายกันใต้ครับ this will make life a whole lot easier ง่ายกว่า Chrome เพราะว่า Chrome จำเป็นต้อง set up หลายวิธีอื่นๆแต่ Firefox มีทั้งหมดแล้วครับโอเคและข้างในหลังจาก install browser Firefox เราจะ install package Selenium so จำเป็นต้องSelenium for Python so จำเป็นต้อง install package Selenium package ของ Python ครับและผมจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับและมีอีกหนึ่งครับมี Gecko driver ครับ so Python Gecko driver จำเป็นต้อง install Gecko driver ด้วยครับ so ผมจะแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้ครับและจะแสดงว่า install อย่างไรครับแต่ครั้งที่แรกครับไปถึง obeythetestinggoat.com และเราจะไปข้างในนี้chapter โดย chapter และจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรแล้วและใช้ advanced ด้วยครับ so let's get started so Python manage or ขอโทษครับเราอยากเข้าไป virtual environment ของเราครับ so source virtual environment bin activate และข้างใน pip list ของเราครับผม install Selenium แล้วครับ so I've installed Selenium so pip install Selenium แค่นั้นครับ so pip install Selenium already satisfied และอันนี้สำคัญมากออกจากvirtual environment ไม่มี virtual environment และถ้าเกิดว่า install brew แล้วครับ brew install gecko driver this will take some time อันนี้จะใช้เวลาน้อยได้ครับและหลังจาก install นี้ทั้งหมดถูกต้องและ set up แล้วใน backend และจำเป็นต้อง install Firefox ผม install Firefox ใน browser ใน Mac ของผมแล้วครับ so ไม่ต้อง install อีกครั้งครับ so now we've got brew install gecko driver done install Selenium ข้างใน project ของเราครับข้างใน virtual environment ของเราครับอันนี้ทั้งสอง gecko driver และ Selenium ไปด้วยกันครับ they go with each other so ผมจะเข้าไป virtual environment อีกครั้งครับ bin activate และข้างในนี้ผมจะเข้าไป virtual or custom blog ของเราครับและจะสั่ง functional test folder ครับ so ข้างในนี้ผมจะสั่ง functional folder or maker functional tests และ touch functional tests มี test.py test.py คือสำคัญมากถ้าเกิดว่าไม่มี test underscore or test ข้างในชื่อจะวิ่งไม่ได้ครับ so ข้างใน functional test ของเราครับข้างใน test ผมจะใช้วิธีจากที่นี้ครับ so first and foremost ข้างในนี้มี functional test.py ผมจะแค่ copy นี้และใส่ข้างในนี้ so from Selenium import WebDriver browser อันนี้สำคัญมากผมจะใช้ browser เยอะมากข้างใน project ของเราครับ WebDriver equals Firefox และ browser.get http localhost port 8000และ assert Django ข้างใน browser title ในสถานการณ์ของเราผมจะแสดงว่าดูอย่างไรครับ so I can just do Python functional tests and test.py and we should have to save that first and now we launch into Mozilla opens up automatically oh no we cannot connect this is not good okay close that no problem เพราะว่าจำเป็นต้องเริ่ม server ด้วยครับ so source virtual environment bin activate และ cd into custom blog และ python manage run server okay let's go back to our test และวิ่งนี้อีกครั้งครับ okay run it we get the about page and okay what happens with our test and we fail
so functional file test assertion error assert มี assertion error so test นี้ fail ครับ alright so what if I change this up to clean blog so clean blog เพราะว่าข้างใน project ของเรามี clean blog ข้างบนครับ so let's start it again and let's do it again and let's take a look at our test okay หลังจากนั้นโอ้ยผ่านแล้วเพราะว่าไม่มี output this isn't great อันนี้ดูไม่ดีครับเพราะว่ามีหลาย window เปิดและไม่มีข้อมูลพูดว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูก so let's improve this test so I'm going to jump into chapter I think this is chapter 4 but it would be chapter 9 so deploying test using a staging site ผมจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึงวิธีง่ายกว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าไปถึงที่นี้อย่างไรครับผมจะแสดงว่าข้างใน documentation อย่างไรครับ but we're going to do a lot of different imports and I'm going to go back and grab a couple different things as well so here I'm going to use static live server test case ข้างใน project ของเราครับและผมจะไปล้างและเรียกข้อมูลจากtest case ที่นี้และ let's just go right into live is it in here I think it's in กระโดดครับกระโดดinside 6 there we go so in here I'm going to copy all of this right here and instead of Django test I'm going to do static live server test case so static there we go andจะใช้ Django test static live server test case and let's just make sure this runs ผมแค่อยาก test ถ้าเกิดว่านี้จะวิ่งหรือไม่ so let's just do this and one more thing define tear down self and self.browser.quit okay so จะวิ่งนี้อีกครั้งแต่ถ้าเกิดว่าผมพยายามวิ่งนี้แบบนี้จะมีปัญหาครับวิ่งแบบนี้ไม่ได้ครับ oh whoops I can't import that which library does that come from ผมลืมครับand let's see static file static there we go ขอโทษครับimport from the wrong folder there we go and that should allow me there we go so อันนี้แค่ใช้ class วิ่ง class แบบนี้ไม่ได้ so เรียก class นี้อย่างไรครับ so what I'm going to do actually is run it from here ผมหยุด server ได้ครับและเขียนว่า python manage test functional tests and then I should be able to run this so okay so python manage test functional tests ran 0 tests ทำไมครับเพราะว่าข้างในนี้ define test login test self pass all right there we go and now we open a browser and close the browser เพราะว่าข้างในนี้ไม่ทำอะไรบ้างครับ so we have a setup test login test จะเปิด setup จะเรียก setup และหลังจากนั้นจะเรียก tear down so I need my test login case ที่นี่ถ้าเกิดว่าผมพยายามนี้อีกครั้งครับ so if I run functional test again nothing happens แต่ผมจำเป็นต้องใช้ functional test แบบนี้ I need a test underscore login test or test underscore whatever และจะเรียกว่า setup และ tear down และดูจะเกิดอะไรครับ so here we launch the Mozilla browser and we close the Mozilla browser awesome เปิดที่นี้และปิดที่นี้ได้ครับ so we've improved on our previous tests dramatically now the browser opens and closes เปิด browser และปิด browser ได้ครับโอเคข้างในนี้ผมอยากทำอะไรบ้างครับผมอยาก test login so self browser get ไปไหน self live server URL plus
accounts slash login เราจะเห็นดูอย่างไรครับ time.sleep 1เพราะว่าผมอยากใช้วิธีเราเห็น page นี้เวลาหน่อยครับ so I want to make sure that I see the page and see what happens and if we do that จะเปิด page ข้างใน browser ของเราครับจะไปถึง accounts login และข้างใน accounts login จะโหลดอัตโนมัติครับ1 2 3และจะปิด alright perfect that works so ข้างใน project ของเราครับผมอยากเห็นว่ามี login option คืออะไรครับแต่เราใช้ live server test case ยังไม่สร้าง user so let's try it and let's try it with the admin so self.browser.find element by id และเราจะเห็นว่าใช้วิธีนั้น let's do a I think it is not in this documentation let's do not in there there we go simple test page there it is find element by id ผมอยากใช้วิธีแบบนี้อันนี้คือ tag name แต่จริงๆผมอยากใช้วิธี id so we're going to use a lot of these elements in here and find element by id ผมไม่รู้ element จริงๆชื่ออะไรครับ so I'm going to start my server again python manage run server และเราจะเห็นว่าข้างใน project ของเราครับดูอย่างไรครับ so ไปถึง log out ทีเดียวครับและเข้าไปถึง login page และจะ view developer tools เพราะว่าจะไม่ได้ login ชื่อจริงๆคืออะไรครับ login id จริงๆคืออะไรครับ so I'm going to come to my dev container my form และข้างใน form จะมี p tag ที่นี้มี id underscore login so เรียก underscore login ได้ครับ so id underscore login so login input login oops equals the input login dot send keys send keys คืออะไรครับผมอยากใช้ admin และข้างใน input login มี input password คือ self.browser id password มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ so id underscore password ที่นี้ครับ so id underscore password it's this value right here และหลังจากนั้นจะเขียนว่า input underscore password dot send keys คือ password ของนี้ that's my password not very secure at all and then input password dot send keys มี library keys ข้างบนที่นี้keys dot enter แต่จะไม่ได้ capital E or lowercase e so we might have problems there but we will see และหลังจากเข้าไป log in เราจะเห็นว่า time dot sleep let's do 3 seconds และผมอยากเรียกว่าข้างใน base ของเราครับมีวิธีที่นี้อันนี้เปลี่ยนไปอันนี้ user ควรเปลี่ยนไปผมจะเรียก id navbar username so ผมจะไปถึง test และ username equals to self.browser dot find element by id navbar username และ self.assert equal username เท่ากันadmin alright let's see what happens อาจจะผมเขียนผิดยังไม่รู้ครับ so I'm gonna close the browser close the server ไม่ต้องใช้ server wing ครับแค่จำเป็นต้องเขียนว่า functional test และนี่จะเปิด Mozilla browser และเราจะเห็นว่าที่นี่มี username จะใส่ username ข้างในนี้มีปัญหาครับ so keys has no object attribute enter alright so there we goขอโทษครับ I think it's there it is so input login that should have set it up but we'll see what happens so เราจะเข้าไปที่นี้และเปิดอีกครั้งครับ and we will see
Now we should have a username admin and a password that gets put in. There's admin and password happened really fast. And oh no มีปัญหาเพราะว่ามีไม่มี username admin ข้างใน project ของเราครับ oh no เพราะว่าเราใช้ static live server test case อันนี้จะสร้าง database ไม่ครับยังไม่สร้าง user จริงๆครับ so instead of using the admin user ผมจะสร้าง user ไม่ครับ so I have to import from django.contrib.auth import get user model le user equals to get user model le ผมจะสร้าง user self.user equals to user.objects create user และข้างในนี้ username คือ new user password คือ admin และที่นี่จะเปลี่ยนไปนี่ถึง new user และอันนี้คือ admin okay so มี user ที่นี่ครับมี new user username มี admin จากที่นี่อันนี้จะ setup จะวิ่งไปหลังจากเราจะเรียก test login test so let's see what happens we should see new user come in and เราจะเปิดนี้ 1 2 3ใส่ adminใส่ new user there we go มี new user ข้างบนที่นี้ด้วยครับ and we have a problem here อันนี้ทำไมเขียนว่าเพราะว่าข้างหลังผมลืมเปลี่ยนไป admin ที่นี้ถึง new user so let's just make sure that's correct and now we can run it one more time and this one should be okay so we have our sign in page หลังจากนี้ sign in page จะใส่ username และใส่ password และมี new user ข้างบนที่นี้ครับ and we are good to go why is username not ขอโทษครับเพราะว่า username dot text ที่นี้ครับ so what it's pulling is an actual object ที่นี้เรียก object จำเป็นต้องเพิ่มคำศัพท์ text ข้างล่างครับ and hopefully now we can pass our test ขอโทษครับ and we should be good to go and we have our username that we'll put in and our password and we come to the user and now the test should pass all right ขอโทษครับ all right good to go and so we've tested our login อันนี้ทั้งหมดถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียกว่า test post create or create post so ที่เด็กครับถ้าเกิดว่าเราพยายามไปถึง create post ข้างใน project ของเราครับตอนนี้ผม anonymous user ผมจะไปถึง post และไปถึง add post โอเค add post จะมี sign in page จำเป็นต้องใช้วิธีคล้ายๆกันนี่ครับ okay I can do that no problem so what if I wanted to do this same thing so เขียนว่าข้างบน define auto login self so ใช้วิธีนี้ทั้งหมดได้ครับ so I can grab this whole entire thing put it into the auto login which is fine ผมจะแค่ comment out นั้นครับ so we have our auto login จะไปถึง web browser ไม่มี accounts login ใช้วิธีนี้อยากไปถึง posts /create okay ไปถึง post create so time.sleep ทำไมใช้ time.sleep เพราะว่าจำเป็นต้องรอHTML page reload อีกครั้งครับจำเป็นต้องใช้ time sleep เยอะมากข้างใน project แบบนี้ครับ and once I get to there now I want to call in my auto login so self.auto login หลังจากนั้น time.sleep และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so let's run this test and see what happens Control C out of there and let's run our functional tests and เราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างใน browser จะไปถึง sign in มี sign in new user และมี post create okay that went by a little fast
but let's pause it. Let's make sure we go a little bit slower. และทีนี้ผมอยากใช้ input title equals to self.browser find element by id element by id คืออะไรข้างในนี้ผมจะเริ่ม server อีกครั้งครับและเราจะเห็นว่าทีนี้ดูอย่างไรครับ so post create มี admin และข้างในนี้อยากเห็นว่า title และ message id ของนั้นคืออะไรครับ so div container มี form มี input values มีทีนี้มี form control id title so I'm going to use that so id underscore title และ input title คือ self dot send keys และ this is a test title และ input message คืออะไรครับ equals to self dot browser dot find element by id id ของ message คืออะไรครับมี id message id underscore message และตอนนี้ผมจะไม่เขียนอะไรข้างใน body I'll leave that alone for now but input message dot send keys that this is a message and หลังจากนั้นผมอยากแค่ input title dot send keys keys dot enter okay so ผมเรียกbutton ได้ครับหรือเรียก field ได้ครับอันนี้ในสถานการณ์ง่ายกว่าถ้าเกิดว่าผมใช้ field และแค่นั้น so that's why I'm using that time sleep และ sleep ให้3 วินาทีครับและเราจะเข้าไปจากที่ไหนหลังจากนี้เราจะไปถึง post detail so this will go to post detail so let me do this I want to create post URL enter login credentials wait for the page to redirect grab input elements and send data and there we go so จะไปถึง post detail และข้างใน post detail we get current URL equals to self.browser.current URL และผมอยากเห็นว่า I want to know if the current URL is based on the post so ผมรู้ว่า get the slug of the post in the database get the slug of the URL okay so ข้างในนี้ผมอยากใช้ post equals to post dot objects แต่จริงๆไม่ import post so จะไปข้างบนและ from post dot models import post okay so import post แล้วและ get id equals to 1ผมรู้ว่า id เบอร์หนึ่งเพราะว่าอันนี้คือ database ไม่ครับ so this is a brand new database setup database for this so ผมรู้ว่า id คือเบอร์หนึ่งครับและจริงๆผมควรใช้วิธีอื่นแต่วันนี้ใช้เวลาเผื่อเวลาหน่อยผมแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับ and then I'll get the post of the URL so current URL slug equals current URL dot split I want the last element so self dot assert equal post dot slug current URL slug all right เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we want to see make sure all of this works now we will moment of truthถ้าว่าผมเขียนไม่ผิดนี่ควรทำงานถูกต้องครับ so we're going to come to account post create we're going to sign in and then after that we're going to put in some data เราจะใส่ข้อมูลข้างใน title และ message และจะไปถึง post detail และ this is a test title and it runs all good cool don't worry about this error the connection reset by peer อันนี้แค่ browser quit ก่อน
some functions in the background. So this is actually all good. ถ้าเกิดว่าผมเขียนทีนี้ post slug, I'm going to make this test fail. So let's do this management test or functional test อีกครั้งครับและเราจะเข้าไปข้างในเบราว์เซอร์ของเราครับและจะแสดงว่ามี sign in page มี username password และมีข้อมูลของ post creator update และเข้าไปถึง post detail หลังจากนั้นและทีนี้ oh no มีปัญหาเพราะว่า assertion error this is a test title ไม่เหมือนกัน string current underscore URL underscore slug so this is a failed test ถ้าเกิดว่าผมลบ quotes และใช้จริงๆ variable now we see it's going to pass again so แค่อยากแสดงว่าใช้วิธี log in และใช้วิธีเพิ่มข้อมูลข้างใน database จริงๆและใช้ UI testing ของเราครับอันนี้ประสบการณ์ของ UI เหมือนกันเราอยากใช้ของลูกค้าหรือไม่เหมือนกัน so now we can test out the UI redirects and UI functionality as well so that was a basic introduction นั่นคือ basic introduction ถึง Selenium ใช้วิธีอะไรใช้วิธีอย่างไรครับและใช้วิธี static live server test cases อย่างไรครับและถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้อมูลข้างใน database ใส่อย่างไรครับข้างใน setup และใช้ login functionality automatic login ใช้ functionality อย่างไรครับหรืออยากใช้ sign up function ใช้ login function ใช้อย่างไรครับ this is just a basic primer into how to use it ที่เด็กจำเป็นต้องใช้ Mozilla browserจำเป็นต้องใช้นี้จำเป็นต้องใช้ pip install selenium so pip install selenium และจำเป็นต้องใช้ brew install gecko driver global อันนี้สำคัญมาก gecko driver จำเป็นต้องอยู่ global and selenium ข้างใน virtual environment ครับ so pip list ข้างในนี้มี selenium และ Mozilla เป็น global ด้วยครับ alright ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับเขียนบน Facebook เขียนบน YouTube ได้ครับ and I hope this lesson was helpful and informative เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody